Buset. Kambing, gua pelukin. Gua kira janda. Pantesan anget-anget, mana buhay banget lagi. Tapi bau juga ya. Aduh. Udah sampai pagi ora ada yang bangunin pisan. Ora ada orang pisan apa ini yang bukain gua? Ora ada orang pisan ini yang mau nolongin gua, bukain kayak apa? Tolong. Tolong. Po, Lundring. Bukan apa, Po? Goceng dulu tapi. Goceng. Jangan kan goceng, gocap. Bukain dulu dah. Bener ya? Iya. Janji. Janji kita bukain. Ngomong-ngomong lu ngapain? Ini dikunci ini sama kemarin bocah. Suwe banget. Siapa yang kunciin sih? No, no, si Udin. Udin. Iya. Lagi ntar. Konyol banget. Tapi janji ya. Ah, iya, janji. Janji bener. Bener, gocap gua kasih gocap. Bener. Iya. Awas lu kalau bohong. Beneran ya gocap. Ya. Ada nih dua duitnya mah tenang. Mana? Ada ini di kantong. Awas lu ya. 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 Nah, ya itu bukain. Bener tapi ya. Iya, gua kasih gocap. Awas lu kalau bener ya, kalau bohong lu ya. Aduh. Tuh. Ah, wah, pelan-pelan. Sini gue pegangin. Eh, dah itu iler. Aduh. Mana sih ini duitnya? Tapi bohong. Ih, samper geledek lu ya. Dasar jabrik. Awas ge lu ya. Eh, dah suwe bat dah ah. Elah. Selbat gua ya. Oh, bukannya si jabrik. Dikibulin lagi gua. Suwe bat dah ah. Hidup yang gua rasain makin lama bukan bikin senang gua, makin pusing. Ini gara-garanya dia juga sama teman-teman yang ngerong-ngerong gua. Mana gua ada kondangan di sebelah nih tangga lagi. Tapi kalau gua ingat-ingat, gua pikirin lagi si Jabrik di kandang kambing ini. Itu bocah makan apa kagak? Ada yang ngasih minum apa kagak? Biarin. Sebenarnya gua kagak tega sama dia. Biarin dia aja kapok. Nih warak gara-gara bohongin gua mulu. Lah duit gua sampai habis sama dia alias lu dia. Coba. Tapi nggak apa-apa dah, gua hitung-hitung sedekah. Sedekah sedekah gua jadi susah gini. Ah, ngapain gua pusing-pusing? Gua mau ke rumah si Yaya. Barangkali dia udah sadar. Dia ingat sama gua lagi. Kalau perlu gua teret. Coba ini mah. Yaya, pakai men. Tunggu gua datang. Mantap. Dari mana, men? Belanja. Bikin boto aja lu. Biasa aja. Ya elah. Apa? Mau Pakai apa? kayak pakai goyang-goyang udah kayak jangkung. Emang kenapa Bapak? Ada perlu apa? Ah, kagak sih. Lagi gue deg-degan ya. Ya, ya, ya. Red, udah sana ke si itu aja, ke toren air, jangan ke saya. Saya emang udah nggak mau, Suka mengatakan demikian padaku. Udah nggak mau sama Bapak. Men, Apa? Sebenarnya gue juga cinta banget sama lu. Red, Rak, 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 bohong aja. Udah kayak trompetan baru. Bagaimana? Udah nggak cinta lagi aku sama Bapak. Jadi lu harus cinta. Ora, Habis gua sama siapa dicintainya? Ora. Mana aku tahu. Sekarang lu mana nih? Mau pulang belanja. Ya udah sana. Udah. Aki-aki kisik so ngegodain. Udah amat. Mau saya. Mau gua pikirin. Ya, ya. Apa Ki-Aki? Manggil saya. Buset, gue juga katain tukang aki. Mau kemana sayang? Mau kemana kek? Kepo aja. Lah elah, pakai kepo. Aduh, kaosnya baru ya. Barulah. Kita punya gebetan baru beliin baju. Baba mah baru beliin baju. Jangan suka bikin panas hati gua ngapa? Lah emang begitu kenyataannya. Orang mana sih pacar lu? Orang mana? Lah orang mana kek? Masa mau dikasih tahu? Jadi lu nggak I love you lagi sama gua? Enggak, Baba orang tua, kisut. Buset. Besok gua tiup lagi kagak kisut. Aki-aki gue udah tua juga belagu banget. Mau ke sono ke sini, ke sono ke sini. Tua kemari tapi setrumnya 12 pol. Itu kan kata Baba. Lu belum ngerasain aja lu. Mau saya ngerasain. Lu mau mana nih? Lah, mau ke sono saya ah, mau kondangan. Ya udah sana. Ya udah. Ya, saya mah nggak mau sama Baba udah. Bodo amat kamu gua pikirin. Dunia nggak sedaun bacang. Dia kelor. Jadi masih ada tukang konter. Gua ketrek tukang konter. Masa dia orang mau? Tenang aja. Ih, aki-aki udah kisut masih ini aja. Najis, gue mau berkenalan sama dia lagi pacaran. Ya ampun, nih cewek gue tinggal kabur menggara-gara baba gue juga ini. Lah, lu jadi sini. Apa lo? Lu di sini. Iya, gue lagi mikir, lagi ngamun gue mikirin Adinda gue, tahu kemana? Gue cariin ke emaknya nggak ada katanya. Ya udah, jangan dipikirin. Emang cewek dia doang, banyak. Tadi gue ngeliat si Jabrik, Lang, di kandang kambing. Biarin dia mah. Gue antepin aja, kata gue bakal ntar apa namanya? Ntar kayak kambing pada bunting, banyak kambing bapak gue. Bagus kalau kayak gitu. Orang tukang tipu dia mah. Emang nipuin siapa sih emang? Lopo kemen, Iya, terus? Poyaya. Ditipuin itu sama dia. Iya begitu udah nasibnya. Lah iya. Kalau gue mah nipuin kayak bapak gue sendiri gue tipu. Ya biasa merem-merem ayam. Lu mah yakin ya, bapak lu sendiri. Eh, lu ngomong-ngomong lu mau duit gak? Apa duitnya? Hah? Apa ya? Eh, mau duit gak? Ya apa dulu? Kaki gue pegel banget tadi gue habis jalan sono. Ah, Nih. rezeki belum ada, nggak ada. Lah ini nih, GoPay nih. Oh, yang 50 bener ribu. Lah iya, tuh. Lu pijitin gue dulu dah. Ya udah, Lu pijitin. beneran ya. Lah iya. Ah, dasar lu, gua pada dikunciin lu. Ngapa sih, Brik? Gua dikunciin sampai semalaman di kandang kambing. Emang apa mulanya? Biasa sih. Emang lu juga. Tuh, Bibi Saprang lu tipu bego. Pacaran sama temen kayak dikunciin bae. Eh, biarin kambing bapak gue jadi beranak ntar anaknya banyak. Hangat ya dari kandang kambing. Gua enak gua. Semalaman gua di kandang kambing. Bobot kambing. Iya. Kambing. Tuh. Pergi lu, ah, lu, lu, lu. Udah. Tuh. Mampus lu tidur di kandang kambing. Jadi banyak kambing bapak gua. Walah. Ngapa? Ngapa? Puas gua. Puas Tukang ya? tipu. Nah, Mbak, Apa lu? tega bener saya kemarin gak dibukain pisan. Gua bukannya tega, sesuai sama amal perbuatan lu tuh di kandang kambing. Semalaman saya di kandang kambing, mana kekepin bae kambing, bau banget badan ada. Wangi, bau Aduh. nyong nyong ya. Penting bae enak jelek saya ah. Rasain lu. Bukan enak begitu? Ora ada, Bang, ora ada lagi-lagi dah saya dah. Tipuin aja gua terus. Apa kalau gitu harus bisa ngerokok saya. Lu mau kemana nih? Mau ke sono, mau balik. Eh, gua mau nanya sama lu. Iya. Ngapa si Yaya sama Kemen pada benci sama gua? Padahal kemarin ngerebutin bae ya. Wah, ngerebutin. Ini semuanya gara-gara lu gua rasa nih. Ora bener, Mbak. Sekarang mau nggak nih? Sekarang gini nih, Mbak. Kenapa? Biar Empo Yaya bisa dekat lagi sama Bapak, saya punya dukun mantep orang Kerawang. Lu jangan tukang rayu gua. Beneran, Mbak nih. Eh, lu nggak denger? Ngapa? Ini udah ngaji, udah sore perjalanan gua masih jauh. Tapi ini beneran, Mbak. Ah. Mau kagak? Udah saya cariin air dah, orang Kerawang mantep. Bisa yang sakit mana bae, bol nontot apa. Yang Bolnya nonton, Iya. bisa sembuh. Sembuh. Pusat paten. Lah murun. Kalau bola menonton sembuh. Wah, hebat bener. Lah, terus saya pindahin air, Bang. No. Ah, iya. Biar dekat lagi ya enggak? Mm-mm. Ada. Ada beneran. Gua percaya dah beri omongan lu. Kalau Oh. sampai bol nonton bisa sembuh. Ya, Iya beneran, Mbak. gua percaya dah. Ntar saya Di mana tuh? Di Kerawang. Oke dah, lu cariin. Ya, ah. Ntar kita cariin ya, tapi ada itunya ya ntar. Apaan lu? Ini. Soal itu tenang, Oh, lu iya. dapat air baru gua kasih. Eh, boleh, bener-bener. Oke dah. Manjur gak tuh air? Manjur orang kata yang bol nonton aja manjur. Percaya kalau sampai nonton mah. Iya. Ya udah, Pak, ntar kita cariin ya airnya ya. Mainnya di bol mulu. Nah, ayo dah. Ya udah ya, Pak. Eh, kita pamit nih. Assalamualaikum. Ya bener lo. Iya beneran. Waalaikumsalam. Gua percaya nih, coba ini. Dukun manjur kalau sampai bol nonton udah nyengket. Bisa sembuh bener-bener manjur. Ini mainnya di bol, biarin, lebayin mah bol terus nggak apa-apa. Ah, gua ada akal nih. Gua kerjain lagi aja aki-aki. Lagu-laguan gua kemarin dikunciin kagak dibukain. Lihat pembalasan gua nih. Nah. Ini nih, daripada gua jauh-jauh ke dukun. Mending hari ini gua ciduk. Emang tahu si Baba. Gua ciduk aja ah. Udah kayak MacGyver gua nih, serba ada. Temen-temen banget. Ini gua kerjain lagi aki-aki nih. Bilang aja nih dari dukun. Si Jabrik, ngono, ngapain itu bocah ya? Ngambil air itu lagi, air rawa. Buset deh. Buat siapa itu ya bocah ya? Nah, lo udah tahu dia mah sumber duit gua lagi nih. Pas lah, lo bakal tahu. Bilang aja ini mencret, mencret lu ki. Belum mari mah. Yang penting gua mah duit. Berak-berak dah lu. Buset, si Jabrik, Jabrik. Itu buat siapa lagi sih tuh bocah? Bener-bener tuh bocah. Orang ada kapoknya. Biarin. Ntar dia kena batunya ujung-ujungnya nih bocah nih. Liatin aja. Bener nggak omongan si Jabrik ya? Gue takutnya si Jabrik itu cuma bohong. Ngecewain gua mulu. Gua udah habis berat duit sama si Jabrik. Aduh, aduh, aduh. Ya tapi manusia ada bener juga sih. Siapa tahu dia kesian sama gua. Ini mah bener kali. Dapat air buat ngobatin saya. Supaya demen lagi sama gua. Tapi kalau gua bingung dia sekarang buat obat bol butut, gua bingung ini. Ini buat obat, apa buat merek siaya nih? Ah, mudah-mudahan sih buat merek dah. Kalau buat penyakit bol butut lain lagi kali. Duh, pusing lama-lama gini. Gara-gara si Darja juga emang. Assalamualaikum. Salam. Kenapa sih, Pak? Ngomongin saya baik? Dari mana, Tom? Gini, Pak. Saya nyari pacar saya, Pak. Ini udah 2 hari saya nyariin orang ketemu-temu. Terus? Lantaran kemarin, pas makan bakso. Iya. Jadi saya bingung. Heeh. Bagaimana nyarinya ya, Pak? Lah, jangan ngapain bingung-bingung. Kalau kata ketua orang dulu mah kalau kebangetan bingung, lo nonggeng dan kayak ketemu. Lo mah bingung belum seberapa jam lah, lo udah habis banyak. Ngapa sih, Pak? Tadi gua ketemu si Jabrik. Tuh, lagi maghrib. Iya. Gua nyari si Jabrik ketemu pisan di jalanan. Terus? Gua nyeritain tentang si Yaya. Iya. Si Yaya kan udah benci sama gua. Kok bisa? Lah kan bukannya dia cinta banget sama Bapak. Cinta di kentut, cuma duit gua doang. Akhirnya gua mencari dukun. Ah, si Jabrik ada. Cuman dukun pelet apa dukun apa ini? Tiba-tiba dia katanya dukun ngobatin bol butut. Begini, Pak, baik-baik sama dia mah. Iya. Bukan tukang nipu. Sama sama lu. Nah, saya menipu gini buat bapak saya sendiri. Lah iya emangnya mah. Lah kan bapak emang duitnya banyak, wajar saya tipuin bapak emang anak bader ge. Banyak dari mana sekarang udah ludes pisan duit gua. Oh, ya, bohong, ngono udah celengan ngono, banyak ngono. Yang dibombok udah pecahin habis sudah. Tapi Pak, saya pikir-pikir begini ya Pak, kalau saya pacaran, emang dia udah demen sama saya, ya udah ya, kita Ya, orang udah. masain ya. Lah iya dunia nggak sesuai dengan daun kelor tong. Udah biarin tong. Iya, Pak. Dunia nggak sedaun kelor. Bingung amat lu. Saya ini udah 2 kali nih. Saya udah 3 kali sama Bapak nih, saya mohon saya pengen minta modal buat dagang. Enggak. Modal lagi aja. Kan anak pengen bener, Mbak. Udah orang mau nipu-nipu lagi, udah orang mau nyopet-nyopet banda Bapak lagi, udah orang mau ngerjain lagi. Bener lu terakhir nih. Bener. Gua modalin besok kalau lu bener, Mas. Iya, manusia udah judi togel kalah. Udah, ah, saya mau mandi dulu ah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lu Brik, Iya, duduk. Pak. Iya. Hasil lu nih? Hah? Hasil. Lah murun tuh, lihat airnya. Ini obat pelet apa obat butut? Tawa lu. Obat ini nih yang tadi. Pelet buat Bo Yaya biar, Ayo dia balik lagi sama gua. Ah, murun. Ini cara pakainya bagaimana nih? Nah, ini cara pakainya diminum setengah nih, Mbak. Nah, setengahnya lagi Buat cuci muka. Biar auranya keluar. Wow. Ntar cuma Ini air apa lu, bener gak nih? Air dari sono, dari Kerawang kita itu jauh-jauh udah dukun, mana capek banget, udah ada yang nemenin. Ini air kotor amat. Lah, set, air bening ini dari curug. Curug mana lu? Ya dari sono no, dari Kerawang, dari dukun. Oh. Jauh, ngambil lagi, buset. Percaya. Curug Loji kali ya? Murun. Eh, gua percaya dah kalau itu mah dah. Sampai enak jelas ya. Ini bener jaminan ya bakal balik lagi sama gua. Buset, bakal lengket, demen banget. Ya udah. Nah, cuman Kenapa lu? Biasa. Apa lu aha eh? Hah? Ini. Duit. Lah iya, murah tuh. Ongkos kopinya ongko. Top chair nih ya? Murun banget, top chair dah. Kalau nggak cair mah jangan cari saya. Tuh, gua kasih semua dah lu. Buset. Cepet. Wah, lu gua. Harum banget ini baunya. Biar top chairnya air nih. Bener top chair, Pak. Kalau bisa si Yaya biar ngusulin gua ke kampung Kobak ya. Iya bener. Iya. Bakal mudak terus kemana-mana ke. Bener. Oh, ilah siang malam. Ya udah, gua percaya dah. Ya udah dah. Ya, kita pulang. Makasih banget ini ya. Iya. Nih, pamit dulu kita nih. Gua percaya dah sama lu mah dah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kalau begini mah encet dulu. Ya, tenang, lu bakal lengket lagi di tangan gua. Pasti lu manggil gua, Papa. Nak lu, mudah-mudahan air bener-bener manjur. Gua minum, biar omongan gua siap, Yaya percaya lagi.